Nyob zoo na, hnub no peb noj qaub na. Noj nqaij tas li lawm ces hnub no ces los noj qaub ua ke na. Qab tshaj plaws li na. Cov no, cov qaub no ces yog ib co qaub uas qab tuaj ntsia tshaj plaws na. Ces hnub no peb cov viv ncaus, tshav ntuj kub thiab ces peb cov viv ncaus kuj los noj qaub na. Los peb noj kiag na tsoom phooj ywg na. Tsis paub yog nws luag no tsi. Koj txhob ces luag luag lawm li, luag no tsi. Los na, los peb noj kiag na, qab tshaj plaws na. Nyob zoo no. Nyob zoo noj qaub. Koj ua mas lawv haj yam xav saib, koj noj mas lawv haj yam xav saib os. Tshaj qhov li koj ho tuaj kom tes ntxov thaij tas nws noj nws hnyav. Noj na, noj na. Noj. Noj. Tus tias rau rau yog mas noj mas sau nws. Nws ploj ntais xwb os. Qaub tuaj ntsia tshaj plaws yom. Teeb me xas ne, teeb me xas ne. Noj, noj mas. Noj nplais nws tsis noj kiag lub thiab. Yuav ntsw yuav thiaj li ua tus no si. Ces koj tsis tig tom koob na. Koj tsis nyob tod thiab pom tod, koj tas nws hnyav mas hais. Tag nrho pab nyuam yaus no tus neeg kam noj qaub, cov tsis kam noj. Txhob txwm ntsis thiab noj tau. Tas no los plab. Qaub, pem lawv tsob ntoo muaj kawg. Koj tsis de los kom ntau ntau. Yog kuv tau noj ces kuv xav tsum. Nplij lawv muab kuv ua cas koj lav. Kuv tsis lav. Ua cas ua lawv. Nej phab ntawm no cog zoo, nej cog kiag mas ob xyoos xwb kuv tsis laib noj cov. Ua cas thiaj cog laib yom? Nqa kiag noob coj pes faus kiag ces ob peb hnub tuaj. Nqa noob faus tuaj na. Koj xaiv cov, peb cog tim tsov peb cog noob, noob pov rau ntawd ces tuaj tuaj ces. Lab qhov ntawd kuv tseem yuav khoom qab kuv tsis cog cas kuv xim. Cog nram koj lub qab nkauj npua. Tab tom haj yam zoo. Los ntawm qab nkauj npua los hauv. Los phab ntxhab ntawd. Ces peb cog tim tso muaj dej dab tuag a. Cog kiag qab hoob nab ne muaj dej ntawd tsis tuag li. Yaim no, yaim no, yaim no. No nkag kiag qhov ncauj nya. Ntsia tod. Ib xyoo muaj ib zaug, ib xyoo muaj ib zaug ua kiag los kom tag tuag kiag. Ib xyoo muaj ib zaug nqhis tus mas ua kiag los na. Tej hais kom lawv noj ces no kuv hais koj noj. Kom zoo nkauj cas tsis kam tawm koob. Liam tshaj no tsis muaj, los no. Puag ta lawm qhov noj es. Twb tau tuag tsis dab tsis tuag. Qab tsuj kuv tus me nyuam so kuv tus me nyuam ntswg. Qab dhau heev ne, ntswg los ntswg, ho qaub los qaub mas ua qab xij qab no yog. Kuv sim ua yaim li puag ta plaub ib teg xwb. Ua ob teg ces nyoo luag li koj. Ua li ntawd ib teg, hlais pem tuaj hlais nrad tuaj na. Tug twg tuaj hais tsis tau, tsis qhov tuav. Ua li qhav kawg ne, sim. Qab tiag tiag. Tos koj tias ib xyoos ib zaug no, tau ib xyoos no yom. Tsis xyoo ib zaug cov txiv. ມັນຫຼຸດອັນໜຶ່ງແລ້ວ. Noj kiag, nco kiag qhov ncauj txhob thawj los mas. Tsis kab, tsis kab. Noj qaub yog tsis hnyav ces tsis yog noj qaub. Noj qaub tsis hnyav tsis yog noj qaub yom, ne yom. Qos kheej qos kheej twb tsis pub cheem thiab kuv. Nplaig ob ntaus ces dua ntais. Tsis muaj kuv caj kab es noj. Yeej tsis kab, yeej tsis kab ces ntsw lub kheej qhov ncauj xo kuv niam xo. Nplaig ob nplaig ces tu nkaus. Qab tiag tiag. Pom lawm mas. Cov yus laim liab tas hab haus kis na me na. ເຂົ້າໃຈຜິດແລ້ວ ຢ່າເຂົ້າໃຈຜິດແມ່. Tuam los peb noj, ຟັງຄັກໆແມ່. Tuam los peb noj koj thaij. ຟັງໃຫ້ມັນຄັກໆກ່ອນຈຶ່ງເວົ້າຄືນ ວ່າອອກວ່າຊັ້ນ. Kuv txhob tseg zog. ເກີດນະ ເມື່ອກີ້ຢາກນອນຂະໜາດມືນຕາຍັງບໍ່ຂຶ້ນ ແມ່ແກ້ວເອົາມາໃສ່ແຄ່ຄຳໜຶ່ງເຂົ້າໄປແລ້ວ ຄືວ່າປ້າຊື່ນກັບບ້ານເລີຍ. ມາຖື ກູໄປນອນນີ້ ກູເດດຖິງຕົວເດດເອົາໄປນອນ ເດດ ກາຊຳນ້ອຍ ກໍໜ້າຈະເອົາລູກເຈ ຫຼືວ່ານ້ອງຊິຕາມຕົ້ນນ້ອງນະ ຕົວອັນໝາກຖັງ ສົ້ມຂະໜາດ ແຈ່ວນີ້ກໍຍິ່ງຄັກເນາະ ຂາງແຈ່ວນີ້ ໂອ້ ຄັກຂະໜາດ ຄັກຂະໜາດ ຕ້ອງເຮັດໃຫ້ມັນເຜັດກວ່ານີ້ອີກ ນີ້ຂ້ອຍໃສ່ເຜັດຜົງນີ້ນະ ເຜັດຜົງ ສະເພາະວ່າມັນບໍ່ເຜັດ ເຜັດອັນນັ້ນມັນບໍ່ມີ ກິນສົ້ມ ກິນສົ້ມນີ້ກໍ ຕ້ອງກິນເຜັດຫຼາຍ ກິນເຜັດແລ້ວອັນຕະລາຍ ນາຕຽມມາແລ້ວມັນຍັງມາ ເຈັດ ກ້າເຈັບໜ້າ ເຈັດຫວາ ຂ້ອຍຫາ 12 ໂອ້ຍ ນີ້ 13 ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj kaum kaum ib kaum ob kaum peb ua peb. ໄດ້ຍິນວ່າສອງວ່າຊັ້ນ 12 ອ່ະ 13 ຂ້ອຍຫາກໍໄດ້ເຈັດໜ່ວຍ ເບິ່ງດູຂ້ອຍນະ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໂອ້ ຫາກໍສາມໜ່ວຍໜຶ່ງຫວາ ເຈົ້ານີ້ ສົມພໍເຈົ້າອີ່ມເນາະ ເພາະວ່າເຈົ້າກິນບໍ່ຫຼາຍປານໃດ ញ៉ាំឡើងទៅទៀត ນ້ອງເຈົ້າ ບໍ່ກະນະ ກໍຈະນອກຈຸດໝາຍຕື່ນເນາະ ອາຕິວຢະ Neb noj tab leeg kaum tawm lub ces tseg qhov no no nag wb kom wb nto leeg kaum tawm lub. Ua kab, kab tiu yom, koj es peb noj tab leeg kaum tawm lub koj tsis tau tag ib sab ib nplais. ມັນກິນເຂົ້າທຳອິດໃຫ້ເປັນຕາຫົວແລ້ວບໍ່ເຮີ້ຍ ສົບມັນແດງໆຢູ່. ຊອກກອກລູກກອກກັນເນາະ ໂອເຈ ກະປິ ຂອງໃຜວະ? ຂອງແມ່ໂລ ຂອງແມ່ໂລ ເອົາຢູ່ຫັ້ນນະ ທິບ ແມ່ໂລ ທີ່ໜ້າຢາກຊິປອກແມ່ໂລນະ ບ້ານນອກ ໂລເປັນໃດ ນີ້ຄືງຽບມືນ້ອງງານເນາະ ແລ້ວຍັງກັນໄດ້ນະ. Pais saib niag hluas nraug. Tsis tham tau nraug qub thaum ib los? Txiv yawm txawj tsis hluas nraug. Nkawd sib tham tau ntev thiab yom. Li ntawd tsis yog mus saib, yog mus nrog tus hlub, mus zov tus hlub, zov tus hlub muaj niam yau. Zov tus hlub tsam tau niam yau. Muab tus ib kuv pom nkawd sib tham nkawd sib ceg kuv xav tias ntshe sib ceg hab yam sib hlub. Ntshe nkawd yuav tsis ntev, sib ceg ntawd hab yam sib nco yom. Thiab kuv tias ntshe nkawd yuav sib yuav saib na. Cas nkawd ho, cov ntawd lawv tsis xav sib yuav. Ces yom, xav nyob ua si los los ze ntawd na, yom, nyob sib caus ntawd na. Hluas nkauj hluas nraug yog sib tham txog peb xyoo thab xav sib yuav, xav nyob sib caus. Ua lawm, yim noj ces yim xav noj no tiag tau, kuv tsis xav pib noj na. Noj qaub. Mas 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 mas, noj qaub. Na, mas kuv loj. Hab hau xib tas na, kis tus nib loj loj li. Noj qab qab. Kis npaum dai as. Kis nab. Qab tsis tshaj kuv tus ab nag noj li os lawm. Ab nag muaj qaub ncaug siv. Hnub sib tsoo nrov teeb na. Teeb. Noj na, noj kom tas. Nkag hauv tsev, hauv txaj, pw hauv txaj. Coj vas. Yus nais hoo ib me nti. Muaj me nyuj hwv khuav. Ob lub hauv tsauj tshuaj na, lub hauv ntxuav rau hauv no. Qab tiag no, noj qaub mas tsis yog qab zib no, qaub xwb. Qaub xwb, tsis yog noj qaub tsis qaub ces yeej tsis yog noj qaub lawm thiab na. Noj qaub yog tsis qaub ces yeej tsis noj qaub lawm. Noj qaub yog tsis hnyav ces tsis qab li. Yim noj yim xav noj. Au yau, Nuj, kuv khuv xim li os. Lawv nyoo tag na, tshuav kuv ib leeg xwb na. Ib xyoo leb noj ib zaug xwb na cov txiv. Tom tab laj tsis muaj muag na. Ib xyoo txog lub caij no ces nws mam li siav ces mam li noj xwb na. Ib xyoo txi ib zaug xwb na, tom tab laj tsis muaj muag na. Qab tshaj plaws na. Koj tej kom los kuv txov tag ib pliag pem lab mus na. Koj tsis noj los? Tsis noj. Ob lab no, ib lab no. Pom tau cas as. Mas koj puas noj mas? Noj. Noj tiag Ab na. Noj tiag. Yim noj yim xav noj tsis xav tsum ne, npaj no na thiab no koj me lav. Koj me lav. Ua. Kab tiub yom. Cas cov no yeej noj tsis qaub no. Cov no noj qhov twg ne? Tsis yog koj los? Tib tsob no thiab. Qab tiag na, tag li no na. Tus me me tom no noj heev tshaj thiab na. Noj ces tshee ib zaj ib zaj xwb na. Ntxoov nkawj mas, ntxoov nkawj mas, noj mas ntxoov nkawj no thiaj qab os. Ne, dej os. Haus dej. Noj ob xyoos ntau noj qaub keej tshaj plaws li na tus no na. Nws ua kom nws pom, nyob deb pem tsis pom. Lawv nyoog tas ces ua siab nyoog thiab lauj, qaub dhau. Qhov muag pom kev kiag puag ta tsaug tsaug zog heev. Noj no ces tsuav. Qaub dhau ntawd. Koj tus ntawd na peb mam sib ntsib dua na. Txaus lawm, qaub dhau lawm. Qhov muag pom kev kiag.